मैतमानो सालसा बिरिस खरकसा कोट बिसिंनि बसकांनि बायसा बखा कुसुगो माबासा फायो ताई बायसानि कुसुगो खे borok hamya borok butarnai pasachak birisuk kodo basai sai matongo tamohi bosaka o borok hamya ani bisla khoroksa sukno silaibai gogui butari horbai sogui paikha olokhe ani bisaino noksini no soklai tlangai bolong bisingni buphango khawi tonaikha haino hai salkisani olo kamio phaiui ana boromoi soklai tlango o borok hamya ang bolongmo nuika ani bisai buphango dekhei bai khawi tonjak khlaiui busago kasamang saprakjak mani bujak mani tei sanase kok krikha o borok hamya olokhe petrol loklaibe ani bisai burano horbai sogui paikha apro ani bura asungno samasio okaitor o borokno nakarjati nei hake thei paikha Apro court ni borok bono senglaikha sengbeba khnakha tabon tamonai sadi nai birisik apro sawa ang mung tham naibo ani busai bai busano butharma thayo anuklangdi ang borok ni bahan kakhamrok thomoi borom rei borokno phobui rei namusungo tekaisa ang ani busai busano butharnai na ani busah nei mannani musungo tei thaisa bosan maningkha ang o borok hamyano nakari rekha sobrai jisu sungno nakar mahai khlai tei ang bono nakar mani no o borok saiman thung abo ang nayo o borok hamya siring sa muktui simi koplong mokolo bini sayabo kaham khino saimanoi tongkha kod bisingni jotto borok no a birisik ni kok khnawui mokolo muktui mangna koplong laijak Au, jeng jota borok no hamya sumsok koplong haipana subra Jisu Kristus sengno nakarei bini busahnei khosawi nawo phaidi bini hamjak mano borom ralaiwana jeng